Kacamata baca ajaib yang dapat dipakai untuk semua kebutuhan, berapapun ukuran plus mata Anda akan cocok dengan lensa yang terpasang pada kacamata ini. Cukup satu kacamata untuk semua ukuran dan kebutuhan, bahan yang ringan dan kuat, sangat nyaman ketika dipakai dan dibawa-bawa. Oh iya, kacamata ini juga sudah tersedia anti UV-nya. Kanan kiri, putar jari, kanan kiri,